everyone, welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 1 of The Gifted. So this show came second in my poll on Patreon. I decided to do it anyway because it got quite a lot of votes and it's been recommended in my YouTube comments a lot as well. So I thought, you know, why not? All I know is that Nanon is in it and I think he's the main character and he got nominated for a bunch of awards for it because his acting was really good. This came out in 2018. So how old would he have been then? How old was I then? Because he's the same age as me. 17. So he would have been like, oh my god, it's gonna be baby Nanon. I didn't even think about that. People have been saying that his acting has always been really good and he got a lot of nominations for when he was in this series. I can't remember whether he won or not, but I know he was nominated for a bunch of awards because he was so good in this. And at 17 years old, that is amazing. Like, so proud of him. I'm really excited to delve into this one. If you want to watch my uncut reactions to The Gifted, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoy and let's get into episode 1. เคยรู้สึกไหมว่าไม่มีครูคนไหนเข้าใจเราเลยเคยอึดอัดไหมกับระบบงี่เง่าของโรงเรียนที่ไม่เคยถามว่าเราต้องการมันหรือเปล่า This looks so dark แต่ไม่เคยสนใจว่าพวกเราจะเป็นยังไงบ้างแล้วเราต้องทนอีกนานแค่ไหน I feel that was school but this doesn't look like a normal school วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของโรงเรียนหนึ่งให้ฟังโรงเรียนที่มีชื่อว่าฤทธาวิทยาคมห้องกิฟต์ Honkif. My god, this is so dramatic. I feel like I'm about to watch a soap opera. Oh my god. I'm so scared. งานที่มั่นคงและอนาคตที่ดีเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงของประเทศและมีอนาคตที่รุ่งโรจน์ถึง 90% ทีเดียว That is so smart. จะหนีไปไหนอะไรกันอะไอเด็กคนนี้ครับมันมาขโมยโทรศัพท์ที่โดนยึดไปครับครูรัตดาเลยผมถอดเกงให้ดูไหมครับ Please don't, you're a child. พอละ Oh my god. ไม่มีอะไรก็แล้วไป Bit cheeky in this one, isn't he? His demeanor is... นี่คือตัวอย่างของคนที่ไม่ตั้งใจเรียนด้วยนะ That was a teacher? คนอย่างนี้ไม่มีทางที่จะเลื่อนไปห้องอื่นได้หรอก His demeanor in this is so different already. Like, even just the way he sat in his chair, like, flopping like such a lad. That was so different to Ban. I always have trouble, like, when you get used to an actor in a certain role, like, from one show. I just see them as that character for ages until, like, the last episode of the next show I see them in. It's gonna take so long getting used to this. Like, for example, who's someone really famous that most people know? Jennifer Aniston. Anytime I see her in anything else, and I love a lot of her movies that she's in, anytime I see her, she's always Rachel from Friends. She's never getting away from the Rachel role. She will forever be Rachel to me. And like, wasn't his name Bang in this as well? That's so similar to Ban. MG นี่นะคือน้ำหนักนะ Bruh, he already knows how to do อย่า that. งที่เห็นผมเป็นเด็กโง่ๆคนหนึ่งมันเป็นเด็กห้องหนึ่งสุดเพอร์เฟกต์และการที่ผมสนิทกับมันเลยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดที่แสดงให้ผมเห็นว่าเด็กห้องต้นๆแตกต่างกับห้องท้ายยังไง Look at the dress sense. The way his shirt was half tucked in. So different to his friend. ได้พักเที่ยงกับคนอื่นนั่นก็แปลว่าข้าวในโรงอาหารก็จะดีกว่าเด็กห้องท้ายอย่างผมสาธารณูปโภคอะไรๆก็ดีกว่า So they fully show favoritism then. หนึ่งก็มีสิทธิ์เลือกรูมเมทไม่งั้นเด็กห้อง8อย่างผมไม่มีสิทธิ์ใช้หรอกถ้าไม่ได้แน็กว่ามันไม่แฟร์ว่ะโรงเรียนเราถึงมีสิ่งที่เรียกว่าการสอบวัดระดับและการสอบวัดระดับเนี่ยมันก็ให้เด็กห้องบวยอย่างมึงอ่ะได้มีโอกาสแก้ตัว But why do they have to treat them like shit? ก็ต้องรักษาเกรดไว้ดีๆไม่งั้นก็มีสิทธิ์ร่วงไปห้องท้ายๆเหมือนกันนั่นแหละถ้ามึงอยากได้อะไรดีๆเนี่ยมึงก็ต้องตั้งใจเรียน I mean, I don't really think that's how it should work. Although, I have to say, I feel like in our school system, the students on the bottom get treated nicer, which I also think is flawed. Obviously, there are some people that have special needs and stuff, but I feel like teachers are definitely a lot stricter on top students in our society rather than the bottom students. And I feel like that's something that also needs to change. But yeah, nothing as harsh as this. This is so... I can't believe that. They fully separate the top people and the bottom people and literally, like, treat them as paupers or something. Like the contrast, they have designated bathrooms they're allowed to use and they have the grimiest walls. They have
minuscule amounts of food. Like he had the watery bit at the end of a curry. Ugh, that's despicable. Like maybe they're trying to use it as an incentive for people to study more and move their grades up, but that is inhumane. กูว่าระบบเนี้ยแม่งก็ดีนะเว้ยมึงไม่สังเกตหรอว่าเด็กโรงเรียนเราแม่งตั้งใจเรียนกันชิบหายมึงคิดว่าจะมีโรงเรียนไหนที่มันทำได้แบบนี้บ้างวะก็จริงเพราะไม่มีใครอยากตกไปอยู่ห้องท้ายทุกคนเลยกระตือรือร้นกันหมด But someone has to be at the bottom though. แม้กระทั่งเด็กห้อง8ก็ยังดิ้นรนเพื่อให้คะแนนตัวเองดีขึ้นแต่มันใช่จริงๆเหรอ How did he do that? ขอโทษนะเว้ยไม่เป็นไรใช่ปะ I like his glasses. มึงไม่ติดเข็มวะเช็ดด้วยดิไม่เป็นไรหรอกเราไม่ค่อยเลอะมากอะกูหมายถึงเช็ดรองเท้าให้กูด้วยดิว่าเช็ดตีนให้กูด้วยดิ Jesus, don't like him. He finally got a good meal. นั่นแล้วคนนี้ไม่ติดเข็มครับผมเกรงว่าจะเป็นนักเรียนจากห้องอื่นแอบหนีมากินข้าวก่อนมึงอย่าเปลี่ยนเรื่องนี้ป่ะ What a tattletale. เธออยู่ห้องอะไร แป้งเก็บจานนานจังวะอ้าวสวัสดีครับคุณครูกูก็อยู่ห้อง1เหมือนกันไม่เห็นรู้จักเลย Oh, come on, mate. กู Wait. ถามมึงจริงๆเหอะมึงจำชื่อใครได้บ้างวะถ้าเป็นเรื่องจริงก็แล้วไปอย่าให้จับได้กันแล้วกัน Oh no, he stuck his neck out for him. How did oh, I can't remember what the friend's called. How did Bang's best friend and him become best friends? God, I feel like I'm so incoherent today. How did Bang and his friend become best friends? Because they're in separate rooms. Like, did they know each other before the school? They've never been in the same room. I wonder how they got to know each other. เป็นปริงนี่ก็ดีเนาะทำอะไรก็ได้มึงจะพูดมากไปแล้วนะไอ้เวฟมึงก็ด้วยเพราะหลังจากสอบวันระดับกูจะย้ายไปอยู่ห้องกิฟต์ส่วนมึงก็คงอยู่ที่เดิมเดี๋ยวมึงคอยดูเลยนะเว้ยกูก็จะติดห้องกิฟต์ They already explained what the gifted program is. เพื่อนกูก็จะติดห้องกิฟต์ด้วย Oh God, really? เชี่ยแน็กมึงไม่พนันอะไรของมึงไว้เนี่ยแล้วจะให้กูทำยังไงวะก็ตอนนั้นลมมันขึ้นนี่ว่าเลือกไปหาเรื่องไอ้เวฟคนที่กูเกลียดที่สุดในห้อง1เลย I can see why. ตอบห้องสูงๆยังยากเลยกูเด็กห้อง8นะเว้ยเอ้ายังไม่ทันลองเลยปะวะ See, the gifted program, my preconception before this was that they have superpowers or something. That's why I thought Harry Potter vibes when they're on about it being a boarding school and stuff, but obviously they're not witches and wizards. I mean, think maybe it's like the Umbrella Academy, a bit like the Umbrella Academy, where like the gifted people have powers, because based on the opening titles, there's a lot of shit that's going to go down. And I don't think it's just based on intelligence. Like, people's noses were bleeding and stuff. That's the main thing I can remember from the opening titles, to be honest, because I really don't like nosebleeds. And there was stuff flying around. Like, I feel like there's going to be magic in this somehow, or magic powers. So I don't really know how they enter into the gifted program if they aren't aware they have powers. So unless I am just completely wrong and it's all based on intelligence, but like this show looks very dark, so we'll see. ยังไงวะเนี่ยวันนี้ก็จะสอบอยู่แล้ว Tomorrow? You made the bet when the test is tomorrow. ช่วยไม่ได้วะเหลือวิธีเดียว Cheat. ขโมยข้อสอบ Oh. เราต้องทำขนาดนี้เลยเหรอวะมึงที่พวกเราทำไปอ่ะมันก็เพื่อมึงจะได้ติดห้องกิฟต์ไงแต่ห้องกิฟต์อ่ะแม่งเหนือกว่านี้เยอะเลยนะเว้ยถ้าเราขโมยข้อสอบได้นะเว้ยมันจะเป็นผลดีกับมึงแล้วก็กับกูด้วยถ้าห้องกิฟต์เป็นที่ของอัจฉริยะแล้วคนทำได้อย่างพวกเราจะฝืนทำไมวะแล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูเป็นคนธรรมดา Why are you touching your speaker? มาช่วยกูดิสอบระดับครั้งที่1อนุญาตให้ไปเช็คเอกสารหน่อยนะครับ Straighten up the tie before you pick up a pencil. Touching the speaker was the best idea. I'm so sorry for bashing you. ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับช่างมันเถอะไปดูห้องสอบกันดีกว่าครับ Oh, he's breaking the fourth wall.
but he knows they're there. Oh, he's creepy. กูจะเป็นลมว่ะแล้วมึงคิดได้ไงเนี่ยเรื่องต่อบลูทูธเข้าลำโพงอ่ะกูเห็นลำโพงวางอย่างนั้นนี่ว่าโอ้โหกูบอกแล้วว่ามึงไงฉลาดกว่าที่กูคิดมึงดูข้อสอบไปเลย ถึงแม้ว่าข้อสอบมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์กูเลยทำโพยไว้ให้ Oh dear. He's just got it out so confidently. If I ever took the risk to write like one thing on a piece of paper, I'd be like pulling it out of my sleeve really gingerly. Oh. ข้อสอบข้อสุดท้ายเป็นข้อสอบอัตนัยอยู่ในกฎการคัดสรรโดยธรรมชาติของชาร์ลส์ Only some people can hear it. คุณเห็นด้วยหรือไม่ Oh, so whoever can hear it is gifted. ข้อสอบข้อสุดท้ายเป็นข้อสอบอัตนัยจงอภิปรายที่ด้านหลังของกระดาษคำตอบ That's so weird. It makes you think like they've got มองไปก็ได้วะ like a microchip in them or something. เธอชื่อปาวาเล่ใช่ปะ รู้ได้ไง ยินดีด้วยนะ เราเจอในห้องกิฟต์ Ooh! He's the only one from Roommate in it. Don't tell me. He didn't make it! I didn't expect that. But it's not based on intelligence, is it? แต่ว่าเนี่ย Oh, I feel bad. ไม่มีอะไรนะแม่งั้นแค่นี้ก่อนนะเมื่อกี้เจ้าหน้าที่หอเขาแมสเซจมาให้มึงไปทำเรื่องอะอาทิตย์หน้ามึงต้องย้ายไปอยู่หอเด็กกิฟต์แล้ว Oh. กูโอเคมึงไม่ต้องคิดมากอีกอย่างเทอมหน้าอาจจะมีสอบอีกก็ได้แล้วก็ดีแล้วว่าที่มึงเข้าไปเรียนก่อนอะจะได้รู้ว่าเขาสอนอะไรบ้างแล้วก็ไว้มาเล่าให้กูฟังด้วยนะกูดีใจนะเว้ยที่มึงเข้าใจอะมึงรีบไปนอนเถอะ Oh, I feel so sad for him. Oh, did Wave make it? Yeah, he did. Why do they have matching plasters? มีปากกาให้ยืมปะ He looked so friendly. ให้แปลงที่มาจากห้อง8ปะ รู้จักเราด้วยเหรอ รู้ดิ นายเป็นเด็กห้อง8คนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะที่สอบห้องกิฟต์ติดอะตอนแรกนึกว่าจะมีแต่เด็กห้องหนึ่งโคตรกลัวเลยว่าจะมีแต่เด็กเรียนแต่พอมีเด็กห้องอื่นเข้ามาด้วยนะค่อยสบายใจขึ้นหน่อย Hey, he's เราชื่อ not โอมนะมาจาก prejudiced. ห้อง2 That one should be easy to remember. Teacher doesn't look nice. พวกเธอทุกคนเนี่ยคือกลุ่มคนที่โดดเด่นที่สุดมีศักยภาพที่พิเศษที่สุดซ่อนอยู่ภายในตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครูอยากจะให้พวกเธอทุกคนติดเข็มใหม่แทนเข็มเก่าไปเลยนะครับ Oh, it's prestigious though. อันดับที่2คลาสนี้เนี่ยมีกฎเยอะแยะมากมายเลยครูอยากให้พวกเธอไปอ่านกันเอาเองนะ Everything in แต่ this กฎ class, ที่ keep สำคัญ it a ที่สุดในตอนนี้ secret. เลยห้ามให้บุคคลภายนอกรู้เรื่องราวต่างๆภายในคลาสกิฟต์เป็นอันขาด He can't give Knack any tips then. What is with จง these หาคำตอบ maths มาว่า equations? ทำไมพวกเธอถึงมาอยู่ในคลาสกิฟต์แห่งนี้กับการพัฒนาศักยภาพของตัวเอง และขอให้ทุกคนได้คำตอบกันนะ ใครรู้บ้างว่าตัวเลขชุดนี้มีคำตอบว่าอะไรบ้าง ถ้ารู้แล้วยกมือเลยครับ Oh dear. การแต่งกายด้วย นอกจากนี้เนี่ยพวกเธอจะได้ห้องพักเดี่ยวเป็นของตัวเอง และได้รับการตรวจสุขภาพภายในโรงเรียนนี้อย่างก็เพื่อที่จะให้พวกเธอได้พัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่นี่อ๋อ สุดท้ายนี่ครูขอให้พวกเธอ Oh, that's so cool. เชื่อมั่นในคุณครู It's so unfair, but that's funny. และพวกเธอจะได้รู้คำตอบว่าทำไมถึงได้มาอยู่ในคลาสกิฟต์นี้อย่างแน่นอน ท่านผู้อำนวยการถึงขนาดลงมาควบคุมด้วยตัวเองทุกกระบวนการเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรผิดพลาดแน่นอน เหมือนผมไม่เข้าใจว่าการบ้านที่ครูให้ผมทำมันคืออะไร คิดกับมันให้ดีๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง บางทีเธออาจจะเจอคำตอบที่ซ่อนอยู่ในนั้นก็ได้นะแปง I'm trying to figure it out. They all have a power, but we don't know what. And what is his power? Is it teleportation? Because he left that classroom real fast earlier. เป็นไรเปล่าวะ ไม่เป็นไรเลยวะช่างมันเถอะ No. His nose! He's the nosebleeder! Normally that happens with regards to telekinesis. กูกำลังหาคำตอบอยู่ว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่
ด้วยการอ่านหนังสือแบบเนี้ยนะหนังสือแฟนตาซีหนังสือพลังจิตนี่มึงเป็นอะไรปะเนี่ยมึงดิเป็นอะไรไหนสัญญาว่าจะเล่าเรื่องคลาสกิฟให้กูฟังไงแล้วมึงก็หายตัวไปเลยไม่ก็พลังจิตอะถ้ามึงไม่อยากเล่ามึงบอกกูดีๆก็ได้นะเว้ยมึงไม่เห็นต้องโกหกเลย I think he already told you more than he should have. กูบอกมากกว่านี้ไม่ได้จริงๆว่ะไอ้เชี่ยแปลงกูผิดหวังในตัวมึงมากเลยนะเว้ยคนอย่างมึงมันติดห้องกิฟได้ยังไงวะมึงไม่เข้าใจหรอกมึงไม่ได้อยู่ห้องกิฟอะ Oh, the friendship is already in turmoil. กูไม่ได้บอกเขา อุตส่าห์ถีบตัวเองจากสลัมได้แล้วอ่ะก็อยากให้สลัมมาใช้แถวนี้ดิวะ มึงเสือกอะไรไว้เวฟ มึงนั่นแหละเสือกนี่โซนในคลิปนะเว้ยมึงอย่าลืมดิตอนนี้มึงอยู่ต่ำกว่ากูแล้วนะ That's so annoying. They weren't even pitting ที่ before. กูเคยบอกว่ากูติดห้องกิฟไป Oh, he's sweating profusely. เพราะวันนี้คนที่เป็นปิงคือมึง Oh, ใช่ไหมแปง no. เชี่ยเวฟพอแล้วมาห้ามกูเลย I'm thinking so much during the show. I think Wave, his power is he has premonitions or something. He can see the future because he got that right. And also he's like really good at like the tests and stuff, so maybe he can see the answers. Oh my god! Wait! Oh my god! It's Nanon! He looks so young there! His hair's all spiky. เป็นไงบ้างแปง โอเคครับ ขอบคุณคุณรัตดามากนะครับที่ He's ช่วยจัด getting การเรื่อง special นี้ให้ treatment over แต่ him. เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการต่อเองครับ ไม่ต้อง ฉันคิดไว้หมดแล้วว่าจะลงโทษเด็กสองคนนี้ยังไง You're gonna punish a gifted student? ผมว่ามันไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นลงโทษนะครับ ฉันเป็นครูปกครองและครูปอม หน้าที่กำหนดโทษนักเรียนนี่มันขึ้นอยู่กับฉันไม่ใช่เธอ ส่วนเด็กที่ก่อเรื่องเนี่ยก็เป็นเด็กนักเรียนห้องกิฟต์ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นธุระของผมครับ This teacher's kinda nice actually, so far. เด็กกิฟต์อยู่ในการดูแลของเธอ แต่เด็กธรรมดา ฉันจะกำหนดโทษเอง My heart is breaking for Nak this whole ep. เนื่องจากเพื่อนของเธอได้รับการละเว้นโทษ ดังนั้นเธอก็จะต้องรับโทษหนักเป็น2 เท่า คือพักการเรียน Oh my god, what? Why not grounded for 2 months? เพื่อนผมไม่ผิด อย่างนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะครับ แบง What a bitch. ที่ช่วยเด็กธรรมดาแบบกูอะแล้วมึงจะเถียงไปเพื่ออะไรวะ He always wanted มึงกับไอ้ fairness. เวฟวางไว้อยู่แล้วนี่ ก็แผนที่มึงอยากให้ครูเห็นว่ากูต่อยไอ้เวฟไงทั้งนั้นที่กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดานแบบมึงอะกูรู้ Oh, okay, no. แล้วกูจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรวะ ทำไปเพื่ออะไรเหรอ He's your friend, กู dude. หวังพึ่งมันไง มึงหลอกใช้กูจนมึงติดห้องกิฟต์พอกูหมดผลประโยชน์ มึงก็หาที่เกาะใหม่ใช่ไหมสันดานปลิงแบบมึงอะมึงก็ทำได้แค่นี้แหละเว้ย Oh, this hurts. ทำไมวะ I so liked their friendship. มึงเป็นบ้าแล้วเหรอทำไมล่ะไม่จริงหรือไงล่ะไม่จริงหรอวะนักเรียนพอได้แล้ว Ugh. ถ้ามึงเห็นว่ากูเหี้ยขนาดนั้นนะมึงเลิกคบกับกูไปเลยไปและต่อจากเนี้ยมึงต้องมาคุยกับกูอีกเลย พอใจยังไง What is this hearing? I don't like it. Why is it? Like, because when Wave got knocked into something, he fell down on the floor, and it looked like it looked like he passed out. With Bang, he knocked into something, then his hearing went all funny. It makes me think: do they have something implanted in them, and only like the gifted people respond to it or something, like to do with sound frequency or some shit? But that scene, oh, I really liked their friendship together, and I was feeling so bad for Nak. But his self-esteem must be so low that he thinks that his friend was just using him all that time. Look at me, I'm still coming up with excuses because that's how I am. Still feel bad for him, even though I am annoyed that he thought that of his friend, because he so clearly wasn't using him. It was all Nak's idea to try and get him into the program. All along, Bang said, I don't like this inequality. I don't even want to be in the gifted program, and it was Nak that was pushing him to move up the ranks because he wanted to be with his friend. And he even said that he agrees with the system, that he likes the system. And to be fair, he was going to just take the punishment. Like, he wasn't really fighting against it or anything. It was Bang that was fighting for him, but like, he doesn't trust Bang anymore. And how could he think he was teaming up with Wave? What the hell? No.
I really hope he doesn't get suspended. Oh, that's so harsh because he was so nice. Oh dear Lord, I'm gonna be I'm gonna be sad over every inequality in this. Now Bang's alone. ว่าทำไมโรงเรียนต้องการแต่คนเก่งต้องการแต่คนพิเศษแต่ไม่เคยเห็นเลย Oh no, he's crying already. They're gifted, but at what cost? ทำไมพวกคุณถึงได้มาอยู่ในห้องกิฟต์คำตอบก็คือเพราะว่าเรากำลังจะกลายเป็นคนที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไป What the hell is that power? ครูปอมครูทำอะไรพวกผม They're so happy. You would think that they were born with it, the fact that they've got this, but him saying, what have you done to us? Like, how could they do anything is the thing. Oh, I'm so invested though. So many questions. So many questions. How have they got this? Why? What did the teacher do if he did anything at all? Teacher seemed quite nice. I will say that. He looked a lot nicer than the normal room 1 to 8 teachers that we saw. But I feel like once their powers start coming out, maybe he's going to be really mean because it looks like stuff is going to go really dark. And the director guy that broke the fourth wall is still scaring me. Like, did he just know that one of Nak and Bang was a gifted student? Because he let them off. Or maybe he was just laughing because he was like, you think that a cheat sheet is going to help you in this exam? Wow, let's watch the preview. Oh wait, there might not be a preview for next episode. Oh my god. This is exciting. Oh, there is. การทำของหายนี่แหละคือศักยภาพที่แท้จริงของข้า และทำของที่หายไปกลับคืนมาได้ไหมล่ะ Wait, what? มึงเป็นเด็กที่มึงจะทำอะไรก็ได้เหรอ มึงมีสิทธิพิเศษมากเหรอ ฮะ มึงตอบกูดิ เมื่อวานนี้มีใครเจอเพื่อนห้อง 7 บ้างที่ชื่อว่าโฟก He made the student disappear. That's so funny because that guy seemed horrible. I'm happy the next episode seems to be about Om because out of the people in the gifted class, he was the one that I liked the most. He seemed so chirpy. He seemed really happy and I like that. Wave as well, he's an interesting character, but I wouldn't say I like him. Like, you know, he's a bit... He's definitely going to be interesting to watch, I think, because like he's very intelligent and he seems to gather information a lot quicker than other people, so I'm sure he'll be very helpful in whatever is to come. But for now, I don't really like his personality, not gonna lie. I am literally like, I feel like I need to grieve over Bang and Nak's friendship because I genuinely really loved them at the start, and I was really liking Nak as well. The way he would put his neck on the line for Bang whenever the situation arose, like their friendship seemed so pure. Like he was in room 1 and he would always put his neck on the line for Bang, who was in room 8, because he's his friend and he loved him and he wanted to spend more time with him. Like the canteen scene, he said that he was in room 1 with him and like he was like, if I find out you're lying, there'll be repercussions. And he stole the test for him because he really wanted Bang to get into the gifted program, and he had faith in himself that he would get into it too. But I can see why, because he thought it was based on intelligence and he was in room 1, so you would expect him to be in the program. But his jealousy got the better of him, and I can understand being jealous, but he still was there for his friend at the start. But I think because Bang wasn't telling him anything about what happened, he kind of felt like his friend was leaving him behind because he promised to give him tips on how to enter and stuff like that, and he wasn't telling him anything. Although maybe he should have just told him, you know, I literally can't, we're not allowed. But again, that might have been telling him too much because they might not be allowed to talk about the rules and such. I hate that that's how their friendship has gone. Obviously it's only episode 1 and it might be fixed next episode, I don't know. But for now I feel really sad because their friendship was like my favourite part of this episode at the beginning especially, and I don't want it to end over jealousy. But the fact that Nak isn't in the gifted class makes me think perhaps he's not actually a main character.
And at the style, next episode, literally the only person in the preview was so maybe it's going to be like an episodic thing when one episode focuses on a different character in the gifted class, I would imagine. I'm very sad over that friendship. I nearly cried twice, which is... I didn't even cry at Bad Buddy episode 1, so that's bad. But it was a very good first episode though. I am invested. I'm intrigued as to what everyone's powers are. And I feel like, I bet there's going to be something I missed, or many things I missed, with regards to powers. Like, I bet Nanon's, Bang. I bet Bang's power has already been used and I didn't catch it. I was literally trying to like analyze every movement he made to see something, and the best I can come up with is teleportation because he left the classroom so quick. I'm very excited to get into the next one. It was such a good episode. I don't know how long this is actually. I should look it up because I always need to be prepared. 13 episodes. That's a very rogue number. Why 13? Unlucky 13. Okay, I wasn't expecting it to be 13. I thought it would be 10 or 12. 13. Okay. If I hadn't have looked that up, I definitely would have gone into episode 12 thinking that was the last one. That's it for today, guys. Thank you for watching my reaction to episode 1 of The Gifted. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 2. Bye!